Voy a tirar el fardón. ¿Eh? El fardón de torero lo voy a tirar. ¿Vale? Mira qué chulo me está quedando, tío. Tengo una puerta hecha. ¿Vale? Que lo único que nos ha dado tiempo. Bueno, no ha dado tiempo más. Pero me he tenido que traer los peces ya. ¿Vale? Porque de los discos me están muertos tres. Entonces, me lo he traído urgente. ¿Vale? Te voy a enseñar cómo ha quedado el tema. ¿Vale? Y nada, como voy a tirar el fardón, la cortina esa que me has dicho un montón de veces, Guillo, quita ya la cortina, cojones, que esto parece... pues ya, tú estás tranquilo, que ya lo voy a tirar, ¿vale? Ahí están los mendrugos al lado del filtro, porque le he tenido que poner un filtro para que remueva el agua por dentro. Le estoy echando de los mozis, que me ha cabido y todo, ya te lo enseñaré. No seas impaciente. El agua ahí adentro tiene un depósito dentro, ¿vale? Para yo meterle el autorrellenador. Tengo todo ahí, el mueblecito ahí que se ve y que no se ve ningún tubo. Le queda la parte alta, ¿vale? Que ya será para el mes que viene. Y tengo ahí un enjuague hecho a mi manera de fontanero, que ya te lo enseñaré. ¿Para qué? Para ponerle el ultravioleta, la lámpara ultravioleta, al filtro grande, al Hein, ¿vale? Y nada, hombre, que nada, un saludo, compañero, y nada, ya nos vemos, ya te enseño cómo va el tema, ¿vale? Porque ahora mismo que estoy llenando y tarda mucho. Última puntada, pues seguimos barnizando aquí lo del amigo. Pues le estamos dando un barniz mate, ¿vale? Que lo que va a hacer es resaltar las vetas y la belleza de la madera. Esto es lo que le hemos dado al interior. Pintura sica, ¿vale? De revestimiento de techo. Y para que la humedad no penetre en la madera, ¿vale? Entonces la hemos hecho impermeable. I watch your highlight every to the grain and from my rib. I'm pony, but your goodie want the dip. Modest with my jewels, but check the bag. Finally got the money, say my thing. When I pop top, then you go gave me just a little bit of hot chocolate.